Талай адам сордула, къайдам, кёребиз, роликле кёребиз, къауум айтадыла, къайдам, динде, мазхаблада джокъду запрет дегенле барла, бир, къайдам, имам затын да кёрюп къойдукъ, къайдам, алай айтхан. Мазхаблада джокъду анга запрет. Къайсы китапда барды деген болдула, къайда джазылып турады дегенле болдула, бизни мазхабда къайсы китапда джазылады деген болдула. Ол затха керти да китапда джазылып эсе, ол зат белгили джарамай эсе. Аллах разы болсун, Руслан. Энди аны ачыкъ белгили зат барды ол динде, музыканы юсюнден сёлешсек. Китаплада да барды. То есть адамла кеслерича башларындан, худжумларындан келтирген затла тюлле. Ол себепден китаплада алгъан бу, сёз ючюннге, «Аль-Ихтияр ли таълилиль Мухтар» деп китап Абдуллах ибн Махмуд аль-Маусили джазгъанды. 683-чю джыл ауушхан адамды бу. Ханафитский мазхабда эм белгили китапладан бириди. Аны иш этип бери да чыгъаргъанма, китапдан кёргюзтюрча былайда джазылып тургъанын, не деп тургъанын да. Былай излегеннге ачып да кёргюзтюрюкме ичинде да, былайда «Вастимауль малахи харам» деп турады. Музыкальный инструментлеге тынгыламакълыкъ, ол харамды, дейди. Аны тюбюнде кеси шархын этеди автор, ол сёзлени магъанасын, дейди. Ол дегенни магъанасы: «Кат-дарби биль-къадиби ва-д-дуффи валь-мизмари ва гъайри залик». Ол неди десенг, даурбазгъа ургъанча, дейди, дуф да, ол тюрлю-тюрлю немеди. Барабанча немеле, дейди, мизмар болсун, тюрлю-тюрлю аллай инструментлеге тынгыламакълыкъ, ол харамды деп келтирген этеди. Андан сора айтады, ол аны: «Фа ин самиаху багътатан якуну маъзуран». Излемегенлей эшитип къойса, сёз ючюннге, джолда бара тургъанлай, къатында машина ётюп кетди, музыкасын да салып да, ол сагъатда анга гюнях джокъду, дейди. «Ва яджибу ан яджтахида алла ясмааху лима рувия аннаху алейхиссалату вассалам адхала усбуайхи фи узунайхи ли алла ясмаа аш-шаббаба». Однако борчду анга, дейди, кючюне кёре ол затха тынгыламазгъа, дейди. Эшитмезге, нек десенг, дейди, Файгъамбардан алейхиссалату вассалам келеди, ол аллай бир тауушну эшитгенинде, музыка тауушну эшитгенинде, эки бармагъын къулагъына салгъан эди деп. Эки бармагъы бла къулакъларын джабып кетген эди, дейди. Эм да Хасан бин Зияддан келеди, джокъду хата, «Ла баъса бид-дуффи филь урси ли юштахара ва ли юълама ан-никах», дейди. Эм да джокъду хата, даурбаз, ол бир джаны ачыкъ дегенлик да, аллайгъа ургъанда, къууанчда никяхны белгили этер ючюн деп. Никяхны белгили этер ючюн деп. Эм да Абу Юсуф сорулгъанды, дуфха, ол даурбазгъа, бир джаны ачыкъ болгъаннга, немеде, къууанчда урургъа боламыд, болмаймыд дегенинде, эм да тиширыу кесини сабийине урса, аны боламыд деп соргъанында айтханды, джокъду анда хата дегенди. Джокъду анда хата. Алай а, «Фа амма аллази яджиу минхуль фахишу лиль гъинаи, фа инни акрахуху». Алай а, дейди, ол затны тиширыу ол сабийине ургъан сагъатда да бир бузукъ, аман затланы юсюнден болса, джырла бла болса, дейди, ол затны мен сюймейме деп, алай айтды. Ол зат Абу Ханифа мазхабда энди ол белгили затды. Ол къуру Абу Ханифа мазхабда тюлдю, кеси да къуру «Ихтияр» деген китапда тюлдю. Ол ма былайда, энди китапланы барысын да джыймагъанма да, къагъытда джазып келтиргенме, «Аль-Фатауаль Хиндияны» 5-чи джюзюнде 353-чю бетинде джазылып турады ол затны юсюнден, опять-таки. «Хашияту Ибн Абидинни» 5-чи джюзюнде, 34-чю страницасында, эм да 223-чю страницасында аны юсюнден джазылып турады, джарамайды деп. Эм «Табйинуль Хакъаикъде» 5-чи джюзюнде, 125-чи страницада, 6-чы джюзюнде китапны 13-чю страницасында ол джазылып турады. И къуру ханафитский мазхабда тюлдю ол. Маликитский мазхабха да къарасакъ, сёз ючюннге, Абуль Аббас аль-Къуртуби. Вообще ол затда разногласия джокъду деп алай айтады. Абуль Аббас аль-Къуртуби, бу да бир 6-чы ёмюрледе джашагъан алим болгъанды. Бу вопросда разногласия джокъду ол харам болгъанына деп айтады. «Хашияту Дусукъиде» келеди, например, «Мавахибуль Джалиль маа ат-Тадж валь Иклиль» деп китапларында келеди, «Фавакихуль Давани», эм кёп тюрлю китапларында келген этеди ол затны юсюнден. Шафиитский мазхабны юсюнден айтсакъ, шафиитский мазхабны юсюнден къарасакъ, ала да джарамайды деп айтадыла. Аладан барысы да ол затны харамды деп тережегендиле. Бу ол айтханыбызча даурбаз, бир джаны ачыкъ болгъан даурбаздан къалгъаны деб. Закария аль-Ансари Асналь Маталибде айтады, то, что мазхабны имамлары айтхан, ол неди десегиз, дейди, ол харамлыкъды, бу бир джаны ачыкъ болгъан даурбазда, дуф деб айтадыла анга араблыла. Равдатут Талибин деген китабда, Аль-Хауи Кабир деген китабда, Хаши Баджирмиде дегенде, къайдам, Аль-Мугъни Мухтаджда, Нихаятуль Мухтаджда, тюрлю-тюрлю китаблада барысы да ол затны юсюнден джазгъан этелле. Ханбалитский мазхабха келсек да, ала да ол затны айталла. Ала да ол тёрт мазхабда не келе эсе, ол затны айталла. Ол затны юсюнден излейме деген адамгъа Аль-Мугъни деген китабда 14-чю джюзюнде, 157-чи бетинде къараргъа боллукъду. Инсаф деген китабда, Аль-Фуруъ деген китабда, къайдам, Игъасатуль Лахафан, тюрлю-тюрлю китабларында, мазхабда, ол барысы да белгили, ачыкъ келиб тургъан затды. Къайдам, былайда Къурандан, сюннетден келген далиллени юсюнден сёлешмей, биз именно ол, сен айтханча, мазхаблада джокъду деген адамгъа. Мазхабланы китабларында барысында да, тёрт мазхабда да барды аны юсюнден. Джамагъат, биз аллындан да айтхан эдик. Сёз ючюн, миллетибизде музыкадан уллу харам этген адамларыбыз да бардыла. Къайдам, ачыкъ этгенле да барла, аны бла махтаннган адамла да барла, къайдам, джашырыргъа кюрешгенле да барла. Былайда биз белгили этерге излейбиз динде къалай болгъанын. Ким къаллай бирге дери эталгъанын, аны энди, алхамдулиллах, хар ким Аллахны аллында кеси джууаб берликди. Алай а мен, сёз ючюн, кесими бир затдан тыялмай эсем, мен аны халал этерге излерге керек тюйюлме. Къайдам, ол затны миллет, мен эте эсем, ол харам нек болургъа керекди деген, ол совсем келишмеген, динибизге келишмеген джууабды. Хо, къайдам, харамды, ну мен бу затдан кесими тыялмайма. Неда мен былайыракъ этеме деген, аны иши бир башхады. Харамны признавать этиб, хо, харамды деб, аны неме этиб, ол муслиманнга ол заманнга тергеледи. Алай а Аллах харам этген затны халал деб, халал этерге излесе адам белгили харам затны, Аллах бла сакъланайыкъ, ол, сакъланайыкъ, ол андан эсе уллу гюнахды. Ол себебден муну айтханыбыз не ючюн эди? Бир талай адам сордула, къайдам, былай айтды, алай айтды, къайдам, ол алай айтды, бу былай айтды деген, китабда джокъду деген. Китаблада барды. Кёрдюгюз, хар мазхабны китабында да барды. Ол затда эски учёныйле бары да айтхандыла. Ол затланы, ол себебден ангылайыкъ, барыбыз да билейик.